Og býtum Bjarni, og hversu trúverðust er það? Þú varst hér í kvöldfréttunum að tala boðsferð þegar þú fórst golfferð til á vegum Glitnis. Mm-hmm. Varaformaðurinn nefndur þarna í skýrslunni sömu leiðis með gríðarlega skuldir inn í bönkunum, þar sem að átt að hagnast það á skjótfengin hátt. Hversu trúverðust er það þegar þetta kemur frá þess að þetta fórist út úr flokk? Býðum aðeins við. Varandi mín persónlegu mál. Á þeim tíma sem ég þykk þessa boðsferð, þá ég stjórnarformaður í einu stærsta fyrirtæki landsins eða einu af 20, 30, 40 stærstu fyrirtæki landsins. Það ringdi til mér boð að koma í ýmiskonar ferðir af þessum toga. Höfðu þið einhverja stefnu í því hvort að bæra þykja þér eða? Nei, almennt hafnaði ég slíkum boðum. Ég þáði eina slíka ferð árið 2006 og aðra árið 2007. Á þeim tíma þótti mér það ekki óeðlegt.